eristamisega probleeme ja kõik on valmis mängu alguseks ja Artur Makarov mängib keskelt lahti ja säilitab palli Edvin Stjuf Makarovile. Makarov vastu kui jalgne Edvin Stjuf ja seis on avatud. Edvin Stjuf teeb 1-0 minut 24 mängitud ja peremehed nii-öelda. Viimsil praegu ei ole vasakujalgsed mängijad, kõik on paremajalgsed, aga on võimalik ka parema jalaga või noh, midagi välja mõelda nagu praegu. 2-0. Aleksandr Sorokin saadab palli Aleksandr Kalinini väravasse. Ervin Stjuhov söötja. Ja 2-0 võidust. Või ei, tundub, et toibuvad ja mängivad suhteliselt agressiivselt. 1-1. Vasiliku liik Mark Boskin ja Vasiliku liik lööb ühe värava vastu, eks siis seis 2-1 suhteliselt kiiresti vahetasid meeskonnad. Noh, lõid üksteisele väravad. Saab õigus Audi lahti mängida. Ervin Stjuf, Nikita Andreev. Aleksandr Sorokin, teine värav mängus. Ja jällegi 25 sekundit Sillamäe väravast ja jälle kahe väravaline vaheme mängus. Kellele jääb pall. Viga ei olnud praegu Vasiljev endiselt palliga. Artur Makarov, Aleksei Titinok ja 4-1. 4-1 Aleksei Titinok lööb neljanda värava, 4-0-8 mängida. Ja kolm väravat on vahet. Ja rohkem ikkagi domineerima on võistkond Nikita Andreev, 1-1 Aleksandr Kalininiga ja 5-1 seis ja Daniel Zaguskin, kus juures ma ütlesin, et ta ei ole veel väljakul käinud ja Daniel Zaguskin praegu väljakul küll liikus sinna ette poole, aga Vasili Kulik jooksis koos temaga ja ebamugava, aga ikkagi Vasiljev jälle palliga, kes on väravalööja, kas Edvin Stjuf või Vasili Kulik, aga seis on 6-1 Viimsi kasuks mängitud 5 minutit on mängitud. Ja seis on 5 minuti jooksul juba 2 väravat. No võt niimoodi, aga ikkagi kiiremini natukene palli liigutada. Ühe puutega siis ehk võimalik. Ja leiab Igor Dmitriev taumisel postil praegu Kidanovit. Ja seis on 2-1, 55 sekundit mängida. Värava autor Andrei Kidanov. 6-2. Zaguskin. Budrin Filinile. Ja Nikita Filin 7-2. Praegu ma ütleks, et Viimsil oli välja, kui noh, Aleksei Titinok on kogenud mängi, aga Filin, Budrin ja oli küll juuda löögele. Ja Kidanov, ja juuda löögele. Lõpuvile kõlab ja tablool on 7-2.